Tuizing caan ṭha, caan sunglawi in tuahsaktu kan Pathian hmin ka thangṭhat a si. Thuthang ṭha tleu timi hruaitu le tawlreltu ih duhsaknak a rak dong ve in tuizing ah i online sin caan tawite sung thuthang ṭha ihsi tha le zaang la tlang dingah duhsak in rak peknak parah ka lungawi ti kha hmaisa ka tarlang duh. A hmaisa in Pathian hnenah bomnak dilin thlacamnak ka nei ta ding. Bawipa, na zarah ka dam ih ka cak ih caan ṭha i hmanter ih tuizing ah thuthang ṭha tleu hruaitu rawngbawlpi duhsaknak zarto in nangmai hmaiah le thlirtu u le nau pawl hmaiah na thuthang ṭha dinpi in tuizing ah caan ka hmang thei. Hi thuthang ṭha thluasuah na pekmi hmangin rak thlirtu ih nunram na tuah ṭhat ih simtu ih nunram na tuah ṭhatnak dingah kan sim dingmi thuthang ṭha le ka caan pumpi pawl na sunlawinak dingah lungawi tein Khrih hmin ka lo hlan, Pa Pathian. Amen. Tuizing ah hi thuthang ṭha hmang ihsin thazaang pek ka duhmi cu Luke ih nganmi a tumpi 9, a fate 57 ihsi in 62 tiang sung ta kha a si ding. A hmaisa Ca Thianghlim siarnak ka nei ta ding. Cun hiti hi a si, lamzin ih an feh lai ah mi pakhat in a hnenah, "Bawipa, na fehnak kip ah ka lo thlun ding," a ra ti. Cule Jesuh in a hnenah, "Sihal in kua an nei ih tlunzuang vate khal in bu an nei, asinain Minung Fapa cun luretnak hmun hman a nei lo," a ti. Cun anih in midang hnenah, "I thlun aw," a ti. Asinain cupa in, "Bawipa, ka pa i va phumter hmaisa ta aw," a ti. Jesuh in a hnenah, "Mithi pawl in an mithi cu rak phum hai seh, asinain nang cu feh awla Pathian uknak ram thu sim aw," a ti. Cun midang pakhat khal in, "Bawipa, ka lo thlun ding, asinain ka innsang pawl thlahnak i tuahter hmaisa aw," a ti. Cun Jesuh in a hnenah, "Mi zokhal leilehnak hal kai tahratin dunglet a hoitu cu Pathian uknak hrangah a tlak lo a si," tiah a ti. Hihi kan Bawipa Jesuh ih ṭongkam a si. Hi 57 ihsin 62 tiang kan zoh asile thu pathum kan hmuhmi a um. Jesuh dungthlun duh zet nain an thlun thei lonak a dawn a khamtu thil pathum, anmah khal mi pathum, thulu pathum kan hmu. Cumi lak ihsin tuizing ah tawitein thazaang pek kan duhmi a si. Hitawk ih 57nak ih kan hmuhmi ah hi thil hi lamzin ih a feh lai ah, cuti ih lamzin ih a feh lai ah mi pakhat in a hnenah, "Bawipa, na fehnak kip ah ka lo thlun ding," a rak ti. Hihi hmailam ah ziangvek caan a ra thleng lai ding ih ziangvek tikcu a ra um lai ding timi thuruat lo ih ṭongmi a si ti hi a fiang zet. Kan hmailam ah thil a rak kan ton kan feh lai dingmi ih zianghman thuruat hmaisa lo ih kan ṭongmi hin thil poi peng zet a rak tuahnak kha tampi kan hmu thei. Curuangah hi pa ih ṭongmi hi Jesuh ih kaithlun a duh zet nain cuih kaithlunnak ih thil ol ai a si lo zia hi a nun in a tep lo, a hmu lo, a fiang lo. Cuih ruangah thuruat lo ih ṭong pangmi thil a si zia kha hitawkah a fiang zet. Cumi ih zirh in duhmi pakhatnak hitawkah thu pathum a ummi cu leitlun thil ngainatnak tiin a tlunta bik thu ah ka tarlang duh ih, leitlun thil le ri duh tuk hi dawnkhamtu a si zia kha kan hmu thei. Zo zo khal in Pathian dungthlun kan duh, Khrih dungthlun kan duh, a rongbawl kan duh. Asinain kanmah ah khamtu cio kan nei. Hi pa khal a duh zet. Jesuh in a ko lo. Asinain amah in ka lo thlun ding a timi asinain cumi karlak ah dawn le kham theitu a neihzia kha hitawkah fiang zet ih kan hmuhmi a si. Curuangah a thulu pakhatnak ah leitlun thil ngainatnak, leilung tlun thil duhtuknak hin thil tampi ringtu ih nunnak ah, zumtu ih nunnak ah in siatsuah, in tibahlah, in tiharsa timi hi a pakhatnak ah tuizing ah sim ka duh. Timote cakuat pahnihnak bung 4 cang 9 kan zoh khal asile, Demas timi rongbawltu ding ih feh Paul thawi rongbawl tlang ding le hnaṭuan ih poksuak zomi si hmansehla, a Ca Thianghlim sung rori ah leilung tlun a ngainat tuk ruangah i kirsan, rongbawl ih kekar zo le Pathian hnaṭuan fehsuak zomi hman in leilung tlun ngainatnak le duhtuknak ih ruangah rongbawl khal in a kir timi hi Demas nunnak ah Timote cakuat pahnihnak bung 4 cang 9 ih kan hmuhmi kha si ti kha tuizing a pakhatnak. Ziang ih ruangah hi pa hi Jesuh in a ko lo nain amah in ka lo thlun ding a ti. Asinain cumi thlunnak dingah Jesuh in a phi a vun simmi cu sihal in kua an nei, tlun ih zuang vate in bu an nei, asinain minung fapa cun luretnak hman a nei lo, tiin a let. Ka lo thlun ding timi le a lehnak ṭongkam kan zoh tikah sai aw lo zet khi a bang, asinain a dik nasa, a dik nasa. Jesuh in luretnak, luṭhum awknak ding hman ka nei lo, nang i thlun aw, lo hruainak ding inn khal ka nei lo ti thawi thil bang rep tlukmi kha rak si. Cuih ruangah hi pa hi a thuanthu Baibal kan zoh tikah khui hmanah thuanthu langnak khal a nei nawn lo. A hlolanta, leilung tlun thil le ri ngainatnak in a pil lo, a pil lanta tiin thuanthu ah kan hmu. Cun Baibal simfiangtu lamah kan hmu thei. Curuangah tuisun ni ah leilung tlun thil ngainatnak hi kan si dan ding vek ih in siter lotu, Bawipa ih dungthlun kan duh zet, a hnaṭuan kan duh zet nain in dawn in khamtu ih lak ih thil a rak telmi a si ti hi nambar pakhatnak ah ka sim duhmi a si. A pahnihnak ih thulu kan hmuh lehmi cu ziang kan hmu ti le Jesuh ih a kawhmi rori pa kan hmu. Jesuh in, "Ra aw, ka dung i thlun aw," ti rori ih amai a kawhmi a si. Hihi Jesuh ih a kawhmi a si. Cuti a sawmmi le a kawhmi pa rori kha Baibal Cathiang sungah kan hmuhmi a si. Sinain kan hmuh lala mi cu ziang kan hmu ti le a lung a kim zet, elnak dang a nei lo nain, "Ka pa i phumter ta aw," tiin hitawkah a lehnak kan hmu. "Ka pa i phumter ta aw," Jesuh ih kawhnak aw a thei. Cuih a theihnak ah a lung a kim. Asinain a letmi cu a lung a kim nain, "Ka pa i phumter, ka pa i vuiter ta aw," timi ṭongkam in hitawkah a lehnak kan hmu. Himi thu cang hlawmte a pahnihnak kan zoh tikah kan hmuhmi cu khapa ih nun a tibahlahtu le Jesuh thlun thei lo le rian thei lo ding ih a nun a tibuaitu cu hi leilung tlun kan nuntu dan ding khuasaknak in a nun a tibuai timi kha a fiang zet. Cumi kha a thulu pahnihnak si. Hinah thuthum kan hmuh kan ti zo vekin leitlun nun dan khuasaknak in a nun a tibahlah dan le a tisiatsuah dan kha hitawkah a pahnihnak ah kan hmu. Matthai bung 6 cang 26 in cang 33nak kan zoh asile, Jesuh in tlangpar ih minung 5000 lai pawl thu a zirh, a sim, a ruahnak ih a simmi kan hmuhmi cu tlun ih zuang vate le cuih pawl khi tahṭhimnak in in laksak. Cuih tlun ih zuang vate in Lo a nei lo, fangkhum a nei lo, rawlkhum a nei lo. Asinain zo in a cawm, zo in a nungter ti pawl kha tampi mipi 5000 tlun hnenah a zirh ih a simnak kan hmu. Nan ruahsan tuk ih ruangah le cun thinlung nan pek tuk ih ruangah a si le zianghan nan tisuak theimi um ti kha Jesuh napi in hitawkah a rak zirhnak kan hmu. Curuangah tuisun tuini ah Jesuh ih aw rori theitu pa cun tui kan sim zo bangin ka pa i vuiter ta aw a ti tikih leilung tlun kan nuntu dan khuasaknak in milai nun kan ke kar ding zat in karter lotu le cun Pathian lamah kan cah ding zat in cakter lotu hin, in cakter lotu a si zia hi, hi catlang ihsi in a hleice in kan hmuhmi kha a si lala. Cuih ruangah ei le in thu ah minung tampi in Pathian ih thungaithlak in rian sehla, a rongbawl sehla, a kaithlun sehla, kan innsang zoha in cawm, zoha in zoh ding ti kha ruahsannak mi hrekkhat in in dawn in khamtu ih lakah tampi a um. Cumi vek lak ihsi ih tuisun ni ah thazaang ka pek duhmi cu hinah tlun ih zuang vate Jesuh amah rori in 5000 pawl hnen ih tahṭhimnak a rak lakmi zingtin pangpar a ṭhangtertu hi zoha a si ti pawl, rawlkhum si lo ih a cawmtu hi zoha, lo tuah lo ih a cawmtu hi zoha an si. Mi in an rin ngam phot a si ahcun a ringtu pakhat hman ti mualphomi le ti thangsiatmi a neih lo zia kha hi a pahnihnak thulu ah kan Baibal Cathiang sung ih kan rak hmuhmi kha si. Cun netabik ih a pathumnak ih kan hmuhmi cu ziang kan hmu ti le tluntabik pa bang ih amai duhnak ih thluntu kan hmu lala. Jesuh khal ih ko lo, amah ih duhnak ih thlun tumtu pa ih ṭongkam kan hmu. Asinain a pehsalmi cu ziang kan hmu ti le ka innsang ka va bia ta ding, ka innsang ka va thlah ta ding, ka innsang ka va ti lungawi ta ding, tiin a Baibal ca ngei ah kan hmu. Tuizing ah himi thu thawi pehpar aw in innsang hi a thupi tuk lawmmam. Innsang a ṭhat lo le kawhhran a ṭha thei lo, a nuam thei lo. Innsang a ṭhat lo le khawtlang tiang a ṭhih ban. Innsang hi a thupi bik zet. Ziangmaw can ah a thupi lawlaw, daithlan theih khal cu a si lo hrimhrim. Asinain himi in a puhmawh bikmi cu Jesuh in a ko lo, thlun a tlak, thlun a ṭha ti a thei nai, amai nunnak ih a puaksuakmi cu innsang ti lungawi ta, innsang ih lungkimnak thupi bik ah a rak ret. Tuini, tui caan ah kan innsang kha a thupi lo kan ti lamlam lo nain, hi thu pathum kan zoh rero tikah ziangha Pathian lo ram sung asilole Jesuh dung kan thlunnak, Jesuh ih Thuthang ṭha kan kenkawh thei lo, kan phurhsuah thei lonak, kanmai par lam ih in dawn, in khamtu ziang a si timi Jesuh ih ṭongkam ihsi in, Luk ih nganmi a tumpi 9 kan siarmi 57 ihsi in 62nak ah thu pathum a rak tarmi hmangin tuizing ah hin thazaang lak ih kanmah le kan Pathian lak ih kanmah le Bawipa Jesuh ih karlak ih dawn le khamtu kan neihmi te kha ziangha a si theithiam tahrat ih mi hrekkhat ih ka pa i vuiter aw an ti ah cun hrekkhat ih ka innsang lam i ti lungawiter ta in i va thlahter ta aw ti a si ah, aw, cuti vekin cun thuruat lo ih mai ṭong maimai, kai si puaksuak maimai in thil a hlensuah thei lonak thu pathum kan hmuhmi hmang ihsi in tuizing ah Thuthang ṭha ihsi in a rak thlir rak ngaitu kan nunram kan ruah awknak ding ih thazaang ka pek duhmi a si. Hi pathum hin ka khaikhawm ding. Hi pathum hin thuruah ding ih in pekmi cu ziang a si? Na innsang maw na thupiter bik? Na ei in maw na thupiter bik? Asilole leilung tlun ih thil le ri maw na ngaihtuah tum bik? Cumi hnak ih pakhatnak ding bik ih ringtu in kan ret dingmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih, amah hi nambar pakhatnak ih kan ret theinak ding in duhsakmi hi thu pathum hin nuam naite kan zoh asile kan tuah ding bikmi a hmaisa bik a um. Thil kan tuah ding tikah hi pawl hi pakhat hman kan thlauthlakmi cu a si lo nain hi ai a hmaisa dingmi le a nambar pakhatmi thil ummi a um. Ziangtik lai khalah ringtu ih hrang ih nambar pakhatnak ih kan ret dingmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi si. Hi thu pathum hi nuam tein na innsang ah siar aw, lila awla, ṭha tein zoh awla, Jesuh hi a pakhatnak ih kan ret, thil dang ai tum bik ih kan ret theinak parah Jesuh in sunlawinak le minthannak a neih ih a conak ding a si. Hi pathum hin Jesuh hi an duh lo a si lo, thlun an duh lo a si lo, rian an duh lo khal a si lo. Asinain Jesuh hnak ih tum deuh, thupi deuh, ngai poimawh deuhmi thil in an nun a dawnkham. Tuini ah nang ziang ha Khrih hram hrangah le kawhhran hrangah na pek awk thei lonak ih a lo kham ih, a lo dawn ih, a lo hnokhnaitu hi ziang a si timi in ruattertu le kanmah le kanmah kan cek kan zoh awknak ding ih tuisun ni ah thazaang kan pek duhmi hi si. Hi thu pathum hin Jesuh hi number one ah um seh. Jesuh hi a pakhatnak ah ringtu hin kan ret kei uh timi hi in simfiang duh bikmi si ti hi tuizing ah Thuthang ṭha tawite ihsin kan hlawm awk duhmi si. Thlir le ngaitu nan zate tlunah Pathian in thluasuahnak lo pe hram seh. Amen.